Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 2 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson nagpanugyan sa alkalde sa La Castellana mag-apila sa IATF National angot sa Enhanced Community Quarantine Implementation. 3 kalalaki dakop sa bypass operation sa Salvacion Subdivision, Barangay Sai, Siyudad sang Victorias. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Are, ginklaro sang Departamento sang Edukasyon nga ang pagbalik sang klase sa bulan sang Agosto wala nagaobligar sa mga manunudlo kag estudyante nga magkadto sa eskwelahan kada adlaw. Suno kay Education Undersecretary Annalyn Sibilia, nagapreparar karon ang ahensya sang modules para sa ma-minimize ang face-to-face interaction. Dugang pa ni Sibilia nga ang pagpaisol sa pagbukas sang klase sa Agosto makahatag sa ilasang oras agud tudluan ang mga manunudlo kag estudyante sa pagpatuman sang distance learning. Agud masiguro nga magapadayon ang klase nga hindi nagakinanglan nga magwa sa puloy-an. Patag pa ni Sibilia nga ang distance learning hindi lamang sa pagtudlo online bagod mahimo man nga ma-deploy ang mga manunudlo sa balay sa estudyante pareho sang formal education. Ang gwa sini daw mangin tutor naman ang mga manunudlo ti sa isa ka puloy-an isa lang ka estudyante matudluan. Kinanglan ni tun-an sang maayo kung paano ini. Kung ipaagi naton sa mga bag-o nga mga teknolohiya, hindi man tanan. Nga mga puluyan, may ara kagamitan. Hindi man tanan nga puluyan kag estudyante, makahibalo magamit sini. So, kinahanglan, subong pa lang, iro na ini. Tun-an sang maayo, para pag-abot sa nagakaigo nga panahon, wala na sang koskos balungos. Basi mangin dako naman ini nga isyo. Ang pagbukas sang klase, napilian subong Agosto, Setyembre. Kag kung pamangkutonta, ang iban nga mga mamalida, ginapakamaayo nila, nga buksan na lang ang klase sa masunod nga tuig. Apang, ini, ginakasubo gid sa mga pribadong bulutuan,
may ara nagasiling nga permanente nga magatakop na bangod sang kapirdihan na. Bangod man sang hindi mabayran nga mga loan kag iban pa. Kag no work no pay ang mga manunudlo sa pribado nga bulutuan. Hindi ini lahog-lahog nga problema bangod ang edukasyon importante. Apang mas importante gid ang kabuhi. Kag subong man ang mga estudyante. Ang mga ginikanan, sigurado ako, kung nagapadayo ng COVID-19, hindi ginila pag-ipadalang ila kabataan sa mga bulutuan. Amo ina karon ang tun-an sa Mayo sa Departamento sang Edukasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na morning. Bilog gadak Banwas ang Bacolod. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Lain na subong ang pagpaidalom na sa General Community Quarantine ng probinsya samtang ang syudad sa Bacolod maintain kita sa aton enhanced community quarantine. Padayon kita sa mga korpyo, padayon kita sa number coding, kag iban pa. Katulad sa kinandan sa gihapon, magapatigayon kita tubtob sa Mayo 15 sini nga tuig. Kamusta na ang mga dalanon? Kamusta na ang aton mga merkado sini nga kaagahon? Idulong inasang aton patrol ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod, subong man ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Sa sitwasyon sang mga dalanon sang syudad, jutay lang gid ang mga salakyan subong nga kaagahon Action Red ang lambiyong. Ang kung malabay ikaw sa mga checkpoints, ti aktibo sa gihapon no ang aton sining mga kapulisan. Actually sa idalom sa police station number 6 diri sa dalan sa Libertad Public Market kag subong man sa pila ka mga dalanon ara kag nagapabilin sa gihapon nga aktibo ang mga kapulisan sa sining kaagahon. Labay kami kagina Action Fred sa dalan sa Burgos. Kunti direya sa ginsang-an sa Burgos Silado ara mga kapulisan pero ang merkado sarado pa. Ang Burgos Public Market, that is why palulong kita gyapon diri sa area sa Libertad Libertad Public Market pero malabay ka sa gyapon sa dalan sa Libertad Barangay or Lopez Haina, Barangay 28 so may Mandawi Foam Balayon Action Fred ito mga pulista kay Como jutay lang ang nagalabay pero istorya man sila Action Fred no? Pero sigurado ako Action Alvin
nga dugay-dugay magutok ang mga merkado kay ti Sabado subong. Di Yes, katulad sa ginandan, ara kita sa Enhanced Community Quarantine kag may order ang makulod nga kung Domingo wala sa magwa. Amo ni ang aton sining mga pag-check karon man sa mga kapulisan karon, no, especially diri sa area sa Burgo Libertad Public Market. Ti sa natanan nga saging kaandan daw ikatatlo na ni nga si Action Fred nga matag Domingo ti lockdown para makakuha makita sa dugang mga impormasyon ti subong nga adlaw man adlaw Sabado ti 24680, no, muli ang mga numero subong aga nga ang ila siling pag bantayan man aksyon na Brad ti amuling masulod gid lamang sa Libertad o kun Libertad Public Market. Kamusta hunta bala ang mga kapulisan ta subong adlaw nga ti nagapadayon aksyon Brad, no, diri sa Burga sa Bacolod. Continuous ang aton siling enhance while ang probinsya general na. Si Sir, kumusta ang aton siling kagahon no maling kagina mga nanong oras sir nagbukas ang Libertad Public Market, sir? Gida sir, mga delivery, mga 3 o'clock delivery na yan sila, mga vendors. Son 4 o'clock, kuha na mga komprador. Mga komprador. Sir, kumusta ini mga komprador ta so far? Ano mga numero nga aton ginalantaw sa karon? Ginapasulod of course para bukas kay may preparasyon man kamo. Sir, mga sir ng event 24, no? 24680. Ang preparasyon ta para bukas. Sarado naman ta. Tisirado sir, wag siyang nang kita to nya kuan nga quarantine pass. Ulagid may makasulod. So bali Lockdown kita boss. Okay, lockdown gid boss action friend so far sir may mga problema kita na encounter sa duha nga adlaw sang Mayo pero as could we continue sa siling enhance. Subong do okay naman sila kay tinaka-adjust na man sila. Mga tao kabalo na sila kung saan sila magwa. Action Fred, moni ang ato sining mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office. Ti bantay ka padayon man sila Action Fred ko nagbantay sa sining kaagahon. Action Alvin, yes, sir, thank you. medyo jutay nga paguluan to sa aton mga frontliner. Kay kung magkambyo na kita sa General Community Quarantine, ang mga checkpoint na lang sa mga lugar katulad sa mga talisay, sumag, amula na ang i-maintain. Ang dire sa syudad, posible kakasunay na. Action Fred, no? Amo na nga Kung manaog na sa general. Security quarantine, no? Amo na nga jutay na lang to sa aton mga kapulisan sa pagbantay, pagpulaw-pulaw man. Pero nami man siya Action Fred, no? So wali border control na lang ang pagbantayan o sa aton sining mga kapulisan. Subong sini nagapanglakaton kita sini Action Fred kadto naman kita sa area sa Bagsakan. Kay damo man sa mga baligyan nila ti ang pamangkot ni ang mga kalimbawa sini Action Fred saging bala kunti pagkabuas sarado Domingo ang mga naginabaligya ang mga kararuton di dapat mapaubos gid ni ang iban ng mga kararuton nga kaangay siling madali lang bala maluto Action Fred ang saging sanisa sa madali nga maluto ti anong plano nila ibaligyan nila puro barato o kung may mga saging man nga habal, no, kaangay subong nga kaagahon diri sa area sa Bagsakan Action Fred may mga manok man kadtuan ta karon ng manok Action Fred kay ang saging available ang saging mo sir inyo sir, no? Si madam kamusta hon taring saging ma'am kamusta baligya ta subong sang saging ma'am? Okay lang, sir. Okay lang. Oo, ti buwas siya sarado Domingo ti mga luto ni. Oo, ang mga luto ni anong Magitin sakto makaon, sir. lunes pa sakto. Kay habal pa man bago pa man ang hawas. Bago lang hawas. Pero yellow na siya lang taon. Oo, yellow. Oo. Kumusta ma'am? Baligyan ito sang sabi. Man lang baligyan ay. Oo, tapilan. May tag 5.20, 30, 25. May 5.20. Oo, depende man sa dagko. Depende. Ilan ya piraso ni sa? Piraso. Oo, hindi per kilo. Hindi per kilo. Okay. Pero ining nga bala ining dahon ta kahoy ano ni ma'am? Saba. Oo. Sana sila sem na sila. The same. Depende man sa dagko. Okay. May 3.20 Action Fred. May 5.20 man. Depende sa kadagko. Dagko man din halin ng inyong kon ma'am. Bayawan ni sir. Bayawan.
sige, bayawan. O bayawan ni siya action na Fred, no? May gabaligya man diritas manukan action Fred. So pagsakal may gabaligya manok. Galing kito wala sa may gabaligya manok. Ba't kung kasinuling ari diri mga manok pero ang gabaligya sa manok. Why ba di action Fred, no? Ang manok diri action Fred, hindi ni siya 45 days. Manok Bisaya niya. Oh, Dr. Action Fred. Basi gambal siya kapag umuyo niya, dugay-dugay may babakal liyawin gini mo. Ang kuan siya Action Fred, no? Bisaya nga manok. May ari mendri tawag ni bantri siguro ni Action Fred, mga puti pala, mga manok. White Leghorn. White Leghorn. Amo ni ang mga manok nga available. Bisaya, Mera. Mera man Bisaya Action Fred, ang Bisaya sa pihak nga kurong. While ang White Leghorn, diri na sa pihak naman may kanding. Kanding, subong kanding. Pato. Basi ari diri sa pihak siguro Action Bibi. Bibi, no? Basi sa pihak nga kurong galing kay ti way pa di sarado pa di Action Pispis. Fred, no? Mayot ani kung may pispis pero walay. Walay pispis, no? Abante kita Action Fred kay kamusta Piso. no? Piso. May ginabaligya ang piso Ay, oo. Nami, kundi lumang ko. May mga kolor pa. Oo, may mga kolor pa. Muna sa Action Fred makita, no? Kinsa magabot-gabot ka. Ginasprayan mo. Oo, ginasprayhan nila. Makita mo ba ka, natahom sang kolor sang piso ba? May blue, may pink. Siling ko gani ba magdako ni Guro pa si amo niya. Maayo nga kolor galing kay ti pagkatapos ining magdako nabi. Balik naman siya sa normal nga color Action Fred, no? Sa piyak sini sa may area gyapon Action Fred sang bagsakan ti mga available kararuton ti maigwin ni siya Action Fred. Ang mga kararuton ta subong balinghoy, kamote. Magluwas sa kamote may gabi mangguro ni Action Fred, no? Magkuton to pala si Toto. Ano ning kunyo available nyo ning kararuton ni? Balinghoy ni, no? Balinghoy. Tagpila ning balinghoy nyo? Sa 12 ang kilo. 12 ang kilo sang balinghoy. Ang kamuti, Ang kamuti subong 25. 30 ang kilo. 25 partida. 30 mon retail 25 partida. 25 partida pero 30 ang retail. Ang gabi ni, no? Ang denda, Tupad siyang balinghoy. kailan na bala? Kuryoso. Kuryoso. Pero gabi. Gabi na sa. Gabi, tagpila na. 40 ang retail. Tag 40 ang retail Action na Fred, no? Muli ang available din halin ang inyong mga kararuto ni. Don Salvador Benedicto, barangay Bunga. Barangay Bunga, lugar gid ni Toto Bray. Brian Mordel. Kilala gid Action Fred, no? Basta Salvador Benedicto, kilala gid si Brian Morden, no? May available man sila subong. May mangkuton tabi kundi inihalin man ng mga kamatis ni. Mga kamatis ka man diri sa road, amo ka man di kamatis din Alicia. Don Salvador man sa? Salvador man. Tawag sa mga kamatis Action Fred, may yellow, may green, may pula. Pili ka na lang di. Number 1 diri ang kamatis niyo tagpila na subong sir? 45. 45 ang kilo. 45 pesos Action Fred ang kilo. Gadagsa ang kamatis subong kay tig-ilinit mo. Gadagsa gidsa kay damo sa Action Fred, pili ka lang di. Sorry kung ako bakal ni ti paniguro bala Action Fred the following day and the other days. Dito lang kuya sa habal kag medyo yellow na, no? Para lang jutay kada mo madiluto naman, no? Ang available subong magluwas ang kamatis nga Bombay, ang Bombay nyo subong sir? 90 amon retail, 85 amon partida. Okay, so bali 90 ang kilo sa Bombay. Pula ni siya. Ang puti nyo, may puti din, why, no? Ahos siya. 130. 130 ang kilo. 130 ang kilo Action Fred. Mayo ni siya Action Fred. May isa pa lagi namin ni siya Action Fred. Ini gusto mo gid niya mo katumbal. Dagko ni siya. Ano nga klase ng katumbal ni? Paitan. Paitan, no? Brato subong paitan. May diablo siya. May El Diablo ka mo? Wala subong. Tanglalangit siya. Ara. Tagpila. Tilanay subong 120. 120. Why sila paitan Action Fred? Pero, may paitan, no? Tagpilang paitan? Ang paitan nga mga sililong, kuha na sa
Arete lamon 50. 50 ang paitan. Pero inang El Diablo, wala. Pero may tangla langit. Oo. Tangla langit. Tagpila gani, libat? 120. 120 ang kilos ang tangla langit. Wow, kung kasi ding baho pa lang action Fred na matangla ka na sa langit ni. Kaisog sa baho sa ning katumbal action Fred. No? So, sir, thank you. Ano ganing ngalan mo? Richard Villarico. Si Richard Action Friend, no? Thank you, kid, ha? Amat-amat kita Action Friend sa piyak naman kay Diris Bagsakan. May sa uruunhan na yun Action Friend sa bangga mismo o kung sa kilid mismo sa building sa Libertad Public Market. May mga available naman kita. Magluwas diri nga mga kararuton. Ang iban diri Action Friend may mga utan naman, may iban pa diri available subong nga mga isda kay kanami diri Action Friend all in one mo. Bakal ka utan, bakal ka isda, bakal ka halos tanan diri sa Libertad Public Market. Mas makaburo barato ka kung diri ka kay damo naman baka pa maklaktulon diri Action Friend sa area sa Libertad Public Market. Ang una diri Action Friend kung makadto ikaw sa kilid sang merkado, especially sa main building sang Libertad, samput mo sa kilid palang daan, may mga available na ng mga kasag, may crablets na. Si Inday tagpila subong ang crablets ta? 10 ang kilo. 10 ang kilo sang crablets na Action Friend. Pinanita na ni, palitan na ni siya. Amani ang crablets sa kilid diri may ara man nga baligya sang lubo-lubo isda ganyan namin niya turta ang lubo-lubo ta tagpila boss 120 lubo-lubo ni siya Action Friend plus may ara pa siya mga available nga isda ang pasayan ni Action Friend bawo pasayan damo pasayan ba puti ani nga pasayan mo tagpila ni pasayan ta subong day 350 kilo. 350 Action Friend ang kilo. Dagko ni siya. Dagkoan ni siya nga klase sang pasayan. Putian ni siya. The best ni siya Action Friend. Kilawon. Ang ibang diriya. The best po siya sinigang. Wow, kampiyon. Ang putian nga pasayan, namit na balo ka sa mga dagko nga restaurant, ginahimo la salad na eh. Wow, salad? Oo, puti ka namit. Oo. Wow, kampiyon ni siya. Kasi ko gani, kasi Action Eric, makita ni Action Eric, Action Fred. Oh, paborito, yagin ning puti ani, ang nakatilaw na kami ni gini mo namon Action Fred, yung kilaw namon ni Action Eric mo. Oh, katahom ka nanam sang sabor, no? May ari pa diri Action Fred, lukos, oh, pero lukos niya namin siya, kaya medyo durodag ko. Lukos na dahil tagpila? 130 ang kilo. Oh, 130 ang kilo sang lukos. Mahal ang pasayan 350, ang lukos 100. 130. Medyo barato ang lukos. Ang nagabaligya. Barato man ah. Pila. Ang nagabaligya. Barato man ko. Libertad lang na, hindi na Goldenfield. Oo, ganino, Libertad. Magluwas direction, friend. Malingaw ka. Kaya iti subong nga kagahon, may araman diriya, mga kapihan, mga kapihan, makabakal ka, sigida bala, mga 3-in-1, bakal ka dayon, dali na makarequest kaya, mambal kaya kape, timplay ko kape, ating migo tadi ka deliver dayon sa kape. Kamustahon siya, no? Kamustahon ta siya, action, friend. Kung bala, kamustang baligyaan ay subong, tibuas lockdown. Sir, kumusta ang baligyan ay tasbong? Pigaw sa bang maliganay. Nga man. Ay dutay tao. Jutay tao, gid action Fred, no? Jutay gid ya tao subong nga kaagahon. That is why medyo pigaw-pigaw ang baligyan ay kay, no? Oo. Para boss, ano na yung baligyan mo ni boss? Ati wala naman ta boss. Paway naman tayo kay lockdown naman boss. Ano kada Domingo ni. Lockdown. Pauway, jutay lang tao action Fred sini nga kaagahon. Pero at least yung matamat na. Ato sila nga mga kautor. Expect ta mag-uru adlaw. Expect ni damo man mabakal o magapamalaklon diri sa area sang Libertad Public Market, especially pagsabagsakan area action friend. Magluwas sa to baligya gyapon sang isda available subong ni ano ni siya day nga isda day
Tuloy o tagpila tuloy? 50 atado. 50 pesos ang atado sang tuloy. Pero may ara pa siya, available ni karaho. O 150 man. 150 ang kilo na. Ang kilo, oo. Karaho ang Action Bread, 150 ang kilo. O may mga available man diri Action Bread, still pasayan, putian sa gihapon. Amo ni sa raya pa lang ni siya sang isdaan. May sapiak nga raya man Action Bread sa tabok along sa dalan sang Lopez Haina within gihapon sa first nga bagsakan. Di ari naman sa gihapon Action Bread ang mga utanon, mga kararuton nga mas kinahanglan sa ato sini nga mga kauturan para ready na buwas nga daw nga lockdown at pwede sila bakal sila damo sa nga utan paniguro na ni siya kaya nga iban man magapaniguro man para mabaligya man ang iya sini nga mga utanon, partikular ang iya sini nga mga dahon-dahon. Ano mga available nga dahon-dahon subong Action Bread? Alokbati, dahon-dahon tangkong, may tugabang. Day, tagpila subong ang dahon-dahon ta? Ang amon nga tangko 20. Tag 20 subong. Tag 20 na subong. Tag 20, tanan niya. 20 tanan. Tugabang. Tugabang, alagbati, tangkong. Amo na siya. Oy, ang kapayas ni tagpila? 20 na lang kilo. Naglubo na lang nagliga 30. Oo, kay damo stock eh. Hindi na lang mapaubos. Kit kibuat. Di nahalin. Ano, Don Salvador? Don Salvador, Action Bread. Hamo Action Bread, puro Don Salvador ang mga delivery. Itong kaginabala, mga kararuton, mga kamuti, balinghoy, Don Salvador. Iring kapayas, Don Salvador man. Ang mga dahon-dahon ta dinalin. Ano ni sa Alangilan? Alangilan na. Local ni siya Action Bread, rin ni sa aton. Alangilan nga delivery, pero mayo, tag 20 na lang. Dugay-dugay, magruad law. Amo mangyapon, wala pagbabago. Para buwas siya. Wala na gidjay wala naman tahos. Kadlaw siya. Oo, may paaman pa siya. Kaperde, pag may mabilin ka mga baligya, siyempre buwas o inadaan, Paubos mo na eh. Oo. Sige, paubos na ni dapat. Isa na lang niyo, tagpila ning imong kuan ni talong. Subong 60. Oo, kanami isang sa isa sa Action Bread, may ara gagmay, may ara man dagko nga talong. Tagsaysita na lang ni Action Bread ang presyo subong sang talong. So maning sitwasyon diri sa area sang Libertad Public Market. So rekta diri sa area sang Libertad Public Market with Action Papang Nixon Tahom ang ka-aksyon nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Mga presyo sa merkado. Baw Sabado subong buwas sira naman na wala naman baligya. Bakal ta baboy bla karon. Namin ning buyon sa baboy sugba bla. Damo na ginapulo pangita sa ginawa ko. Sugba mo siya bla nang ulo alangay giga pagsugba. Sus umasuga ni sinugba nga baboy ga panimaho ang kahumot sa sulod sa balay ga latom gid. Preparahan mo siya bla sinamakan. Pagkatapos kalamunding may kutitot kada pusaan mo sa mga limak bilog. Pagbakit mo ga sa sopa, kiyaro mo sa kagisaw-saw da, kagusangon, sos. Gatarag na klaway mo, portis pagganamit. Makaurot kaysa kakilo, ga uyog-uyog kurason mo, na masaka dugo mo. Namit no? Mahaw ta? Sugbata baboy? Kaya ti subong kung Sabado Domingo, supposed to be, ang aton mga utol gagwa na sa mga baybay, sa mga mambukal o kundi hindi, tisubong hindi pwede. Sulod balay lang, sa ugsaran, da ka mo, tipon, may jutay lang physical distancing, sulusugba ka da, pagkatapos salo-salo sa silugba nga baboy. Nakata? Mahaw ta? Akalain. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na, Sabado subong. Pwede pa kita bakal sa mga produkto nga masaligan, produkto nga halin sa ibang nga pungtod kag sa Amerika. Mabakal man naton dira sa Life Extension Clinic, abierto sila kon Sabado. Bakal kabula sang
pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo ini makapabakod sa aton lawas. Kay bisan sa ibang bahin sa kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Gapabakod sa aton lawas, gapabakod sa aton immune system nga hindi kita dali tapikan sa mga balatian katulad subong nga kadelikado bago sining kagaw dala sang coronavirus. So pabakuron ang lawas pagi sa Life Extension Vitamin D3. Ining Life Extension Vitamin D3, ang panawag sini sa iban nga kapungsuran, Super Life Extension Vitamin D3, nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa G.E. Esteban Building, Lacson, Burgos Streets, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Ang probinsya Subong ipaidalom na sa General Community Quarantine. So pila sa aton mga kabyanan, mga senior citizen, kahapon ti masako ang tawganay. Gapamangkot sila. Kaysa dalom sang General Community Quarantine, ang pila ka mga pulisa sini nga 60 pasaka
hindi makagwa sila puluyan. Kundi patuman na ang General Community Quarantine. Tiyang sabat ko, bangod sini mga reklamo nila, ginatugutan na. Ari pamati sa probinsya bala. Kag malabutan sa aton signal, nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Bangod sa reklamo sa mga senior citizen, karon tugutan na nga makagwa sila puluyan, pero ano ang purpose nga magwa sila? Para magbakal bulong, magbakal pagkaon. Amo ini ang ipahanugot sa ila. Hindi lang magwa kung daw wala na ginman sang kinanglan, bagod delikado sa COVID-19. Amo ini ang sabat sa mga reklamo sa mga senior citizen, kay ibang kasiling, mabakod pa kami sa edad nga 60, 65, hasta 75, 75 ang buot silingon, mabakod ba kami, mas mabakod ba kami sa nagapag-idaron, ibanda 40-50, which is para sa kudusto man. Amo ina, nga bangod sining reklamo sa bilog nga pungsod Pilipinas sa mga guidelines nga ipapanaog kung ipaidalom na sa General Community Quarantine, ginpasugtan ang mga pila ka mga ginayamo sa mga senior citizen. So ginapahibalo kamo, pwede kamo makagwa. Kung ang inyo pagwa, magbakal bulong, magbakal pagkaon. Pero hindi ka magwa nga daw, gusto mo lang iya maglagaw, hindi pwede. Para proteksyon manina sa aton nga mga senior citizen. Hindi na agad palagaw. Hindi agad lambiyong. Pero, kung mabakal bulong pagkaon, kaiban pa nga importante nga bagay, ginapahanugutan na. Ang buot silingon, ginkakas na ini, ang mando sa dalom sang General Community Quarantine nga ang 60 anyos pasaka hindi makagwa sila puluyan. Pero may limitasyon lang. Klaro ban? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati ang namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio,
gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Oy, mga kapi-kapi, tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ni kung may mga diabetes kamo, kaya wala niya kalamay, natural sweetener lang. Makabulig pa-alerto sa atong lawas kag paminsaron, kapangapi na ang bugos ka pamilya, healthy pa kamo. Pwede kay lulo, kay lula, ginikanan, kag kabataan. Hindi magkatahap pa, kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive, pwede sa kabataan. Para mapagsik, daw lagi na tuyo, daw lagi na kapoy. Amo niya ang sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ini siya ludid pa sang phytonutrients. Nagabulig ini siya nga pagwaaw ng gigko sa atong lawas. Panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong atong colon, malayo kita sa masakit. Kung hindi ka kaitsan, isa, dua, tatlo kadlaw, delikado na inaabyan. Kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga. Sang Simser Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Uy, minilyon pagali ha. Ang wala makabaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Ining Social Amelioration Program. Nga aman, ti siling sang DILG, ya da may problema gid.
kag iba naton nga mga opisyal sa gobyerno nga nya nga wala gyapon matapos ini. Dapat ang deadline pitsa 30 na sang Abril pitsa 2 na subong milyon pagyapon ang wala makabato niya buot silingon. May diferensya kay ang gintugyanan sini ang DSWD kag LGO among responsable sa pagpanagtag sang social amelioration nga pondo. Pero para sa akon tagaan ta paligwa, hindi apos ay. Siguruhon mo kwarta niya mo. Minilyon niya. Pabir mo ipanagtag na, isipon mo kit basi kon kulangon da sang 2-3 kalibo kag mamayran kay mo ya. So ang butsilngon hindi dali ini. Matagaan taligwa ang aton sini DSWD, DSSD kag subong mga opisyal naton sa barangay. Siguruhon ginaton kati siguruhon no pangalan. May ara ang ngalan niya, ara da ngalan niya, pero lain tsura ya. Di siguruhon mo gina. May ara da nga ang benepisyaryo, ara ang ngalan niya. Ang gakwa, parinte ya lang. Di, questionable pa na. Dapat personal gid. Ato ya te, pinasay ito yung records tangob to itong patay nga na patay bangod sang pagulat sa baton sang social amelioration program. Ini nga mga kaso, walang inaya, talagsa lang ini nga mga kaso. Pero ang aton punto amo ni, nga kung ang kwartang ginapanagtag mo, kinanglan siguruhon gid nga husto, kagusto nga mga benepisyaryo ang babaton. Hamak mo nga milyon iniya. Ti kadamo na daan sa mga reklamo, kadamo na sang pila ka mga kauturan naton, nga may mga huding-huding niya daw, hindi amuhaw. Ang ibang ginapanagtagan, daw parinti lang nila. Ang ibang ginapanagtagan, inang ara mismo sa sulod sa ilapuluyan, pero ina mga aligasyon lang ina. Kaya pati kita, hindi nga mga bagay, pipila man lang ini, hindi man tanan. Pero kung padasigay, pwede man. O galing sinong manabat karon. Kung magdiferensya nga linibo-libo da. Tiyalang-alang mo na pabayron ng barangay opisyal kag DSWD kung may kulang. Kung hala lang hala sa panghatag nga wala sang sistema. Budlay ay. Managtag ka kwarta subong ay kabudlay. Kita mo, last day to nga mo, daw wala na sang katapusan. Able 30 na. Ang physical distancing, adula. Binungguan na ipimo sang tao. Kwarta na yan mo. Kwarta is kwarta, plamugong tao niya. Social, physical distancing. Wala na yan. Kuwaon ko yung parte ko. Amo na bla? So, hindi ini madali-dali. Tagaan tamad tsansa. Aton mga barangay opisyal, ang aton pila kahinsa sa gobyerno, sa nasiling tana, kwarta ini. Mainit ang kwarta. Kag, hindi madali-dali. Kinalan, siguruhay gid nga ang makabaton benepisyaryo gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito,
Tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson nagpanugyan sa alkalde sa La Castillana nga mag-apila sa IATF National angot sa Enhanced Community Quarantine Implementation. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May panugyan si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Abong Lacson sa kay La Castillana Municipal Mayor Romayla Nicor Mangilimutan nga kung mahimo pwede ini nga makapadala sa nga apelasyon sa Interagency Task Force National may angot sa plano nga pagpadayon sa implementasyon sa Enhanced Community Quarantine o kung na ECQ sa among banwa. Suro kaya Lacson, hindi na niya pwede pa nga maamindar ang iyadamlag lang ginpirmahan nga executive order nga nag-implementar sa General Community Quarantine kon JCQ sa bugos nga probinsya. Nagasalig ang gobernador nga posible maaprobahan ini nga apelasyon sang alkalde pananglit nga ini ang dayunon para ihuban sa natabo sa syudad sa Bacolod nga nag-apilarman para nga mapadayon ang ECQ implementation. Maduduman nga sa banwa sang La Castillana nagapuyo ang COVID patient number 2 kagasubong padayon nga nagapaidalom sa pag-quarantine bangod wala pa magagwa ang ika-3 nga resulta sa nga test nga ginakuha sa iya. Inapisar nga nag-negatibo na sa ika-2 nga test apang kinahalan pa nga payabaluan ang resulta sa ika-3 para makabig na nga recovered patient. Yari si Governor Lacson. Just like Bacolod, I think they will have to address it to the Interagency Task Force and seek their approval. The provincial government cannot amend the quarantine status of the province without the approval of IATF. So La Castillana, through Mayor Romayla, will have to make that appeal directly to IATF. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Henubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Di kundo kinahanglanon gid nga hindi, no? Kung mabutang sa delikado ang La Castillana, sigurado nga aprobahan ni nasa nga IATF National kag subong man ni Presidente Rodrigo Duterte. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at
malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
wala sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madako sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang inyong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Diri kita, 3 kalalaki dakop sa buy-bust operation sa Salvacion Subdivision, Barangay Say, Ciudad San Victorias. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May action na friend ako pining 3 ka mga lalaki sa buy-bust operation sa Salvacion Subdivision, Barangay Say, Ciudad San Victorias sa nagligad nga hapon. Ang mga suspitsado ginkilala nga Sanday R.D. Di Mayo, 32 anyos, Hardy Citiliore, 22 anyos, kag John Cristal, 21 anyos, tanan nagapuyo sa Barangay 3 sa Muman nga syudad. Nakuha sila po direction friend ng 20,000 pesos kabalor sa ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 3 ka cellular phone, 300 pesos nga buy-bust money, kag 3,880 pesos iyang kwarta. Ang mga suspitsado sa action friend preso na, kag ginisla mga tubang sang kaso sa idalom sang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Dire kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Pipila naman ang pasaway sa sulod sang 24 oras. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 34 ang mga Pila? 34. 34. Iya. Aragyapon. Aragyapon. Ani samtang galakat lang panahon dapat na may ara na lang 3, may ara na lang 2. Subong sobra pa 30 gyapon ang Yes, Action igaulo. Fred. Actually, halin pa ni kahapon, tugtog kaina sang kaagahon, tinadugangan gid kahapon, actually, 21 Action Fred. Galing kay tidamo sa gyapon, pasaway bala kagabi, tugtog kaina sang kaagahon, nadugangan na himo 34 ga pasaway. Nakabayular sa curfew sa nagapadayon, no, nga ECQ diri sa Sirad Sambacolod. Actually, sa Station number 1, Action Fred, kung nantaon mo, why gid sila mo? 0 sila subong adlaw. Pero ang station number 2, nakadako pa sang 9 ka mga persona, tanan ginrekta na sa kunti isang nagligad, Action Fred, dira sa Barangay 4. Subong ya sa BCPO na, ginarekta ining mga nagkaladakpan. Said quarters na. Side quarters na, Action Fred. Ang station number 3, 0 sila. Pero ang station number 4, 7 ang nagkaladakpan, tanan, taga barangay 19, kag may araman barangay 22 nga nagkaladakpan. Ang station number 6, 4 ang ila nadakpan, while ang police station number 7, 12
ang nagkaladakpan ng Fred among medyo damo. Subong, ang station number 10, duha, ang ila sini nga nagkaladakpan. Action Alvin, Yes, sir. nakasunar kasubong nga daw wala gid sa blatter ang mga akyat bahay, mga pickpocket dire sa downtown area kag iban pa gid nga mga lugar dire sa Bacolod. Yes, Action Fred, correct. Way kita sa may nakita nga may nagreklamo ginsaka ang ila sini nga puluyan, may nagladakpan o na kuhaan abi sang wallet o biktima sang pagpangawat o so far Action Fred wala. Pero last week may ara to nga basag kotse sa area naman sang station number 9 sa may Punta Taytay ayon nga may ara to nga basag kotse. Pero that happened last week, no? Pero ang kalabanan Action Fred, kabalo ka kung anong nagkaladakpan kag-ara sa blatter Action Fred? Ano na? Sugal. Sige Japon? Oo, illegal nga panahor. Illegal nga panahor, pusoy, tong-ets, madyong, ano pagid? Plus, tumbo. Tumbo ha? Unabi ko na tumbo lang sila. Naka-exercise pa. Oo, exercise pa sila, mayo pa sa lawas. O galing kay tili, lain ang ilang nga tumbo subong. Kay na timingan gid sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 3. Ti subong ining apat ka mga persona priso karon. Natabo ini Action Fred sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Zone 3 or rather Zone 3 Barangay Banago diri sa siyudad sa Bacolod. Ang mga suspect amo kanday Jomer Hermano, Rolando Tamayo, Levi Prado kag Remar Bilonyo lunsay nagapuyo sa Barangay Banago. Naaktuhan ini Action Fred sunod diri kay Police Captain Richard Pajarito. Ining apat ka mga persona ang naaktuhan gid no sang mga kapulisan nga nagahampang sang illegal nga sugal ngay sining Cara Cruz din nakuha diri Action Fred sa mga suspect ang tatlo ka pisoson silbi nga Q-coin kag ang 227 pesos ginapatihan silbi nga bet man. Mayo lang gani Action Alvin kay daw wala na ko kabati isang blatter da nga nadakpan nagmadyong beneficiaryo sang Social Amelioration Program, beneficiaryo sa purpose. Na wala na, no? Wala na, Action. Nakaladudla na? Oo, kay makon mo na yung nagliliga to Black Action. Nagkaladakpan to. Ano ka? Sa beneficiary purpose, sir? Ano pa gid? Sa beneficiary. Di mayo lang gani sa mga Action Fred, no? Wala na gid sa mga nagpasaway nga mga sub-beneficiaries kag miyembro sang nag-beneficiaryo sa Fortis. Amo ni ang wala subong magluwas. Ang malayan pas na Action Alvin, kundi dakpan sila. Ang ilang ngalan arada beneficiaryo sila. Sa karon nga ngalan naging report na. Wala ta kabalo kon ano ang matabo sini. Ano mga penalidad bangod ang ngalan nila nakaladakpan nga samtang beneficiaryo sila sa among pila ka ahensya sa gobyerno ginapanahor nila kag iban ginakapital pa sa illegal nga droga. So laton ta kung ano ang penalidad, ano ang matabo sini. May ara pa bala nga isa, dua, tatlo ka panugot kag pahanunot o kon dulao na ang ilangalan sa listahan. Yes, amo nang pinaka-importante diri nga mahibaluan ta Action Fred kung bala madula o kung dulaon na sang DSWD ang ila sini nga pangalan sa pihak singi nga may ara Action Fred nga mga na-involve sila sa illegal nga panahor and at the same time involved sila sa illegal nga droga. Nagligad ganito Action Fred nagkaladakpan to bala sa barangay Sumagto puro sa beneficiaries to ti hibaluon ta ni Action Fred gikan man sa otoridad kung bala ili sila ang magapadayon sa pagbaton sang SAF especially nga may extension kita Action Fred. So maning balita report sang patrol ang kaaksyon nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo